Oh, ich Was machst arbeite heute. du? Arbeite heute. Du Ya, arbeitest heute. Wie war deine Arbeit heute, Darling? kenapa Kak? Wie war deine Arbeit heute? Kemarin kita sudah belajar war kan? Wie war deine Arbeit? Eh, Normal. Es war normal ya. Ya, Kein besonders. Okay. Was isst du zum Abendessen heute? di noodle. Du isst nur Nudeln. Oh. Ya, Hast du gekauft oder hast du gekocht? ich koche. Du kochst. Okay, gut. Und Aisyah, wie geht's? Geht es dir gut? Feeling good, Kak. Was machst du heute? Ich bleibe zu Hause heute. Du bleibst zu Hause. Okay, welchem Datum ist heute, Aisyah? Gimana, Kak? Welchem Datum ist heute? Oh, sekarang. Mhm. Hmm, ah, Heute ist heute is datum tuh tanggal hari ini kan, Kak? mhm. Heute is ah 17 April itu Ascendant 17 14. 14. Okay. Und Meris Kahani, wie Halo geht's? Kak, danke, ganz gut. Was machst du heute? Ich habe heute frei und schlafe und koche. Ja. Mhm. Okay. Schlafe und koche. Was hast du gekocht? Hmm, nasi goreng. Nasi goreng. Gebratenes rice. Oke. Good. Kita mulai ya teman-teman. Hari ini kita mulai. Wir beginnen heute. Mhm. Was haben wir letzte Woche gelernt? Letztes Tag. Apa yang kita pelajari kemarin? Kapitel 6. Was ist das Thema letztes Treffen? Kita belajar apa kemarin terakhir? Ada yang ingat? Temanya Geburts? Geburtstag. Geburtstag, udah. Geburtstag von Max. Oke, sekarang kita masuk ke Kapitel 7. Das Thema ist Arbeitsalltag. Kira-kira siapa yang tahu artinya Arbeitsalltag? Keseharian kerja bukan Kak? Benar. Hari-hari kerja. Hari-hari kerja. Bisa ya. Apa saja sih yang masuk dalam Arbeitsalltag ini? Coba kita lihat. Di situ ada das Kind in der Kindergarten bringen, ein Paket annehmen, beim Ticketkauf helfen, einen Kaffee mitnehmen, eine Kollegin grüßen. Yang mana kalian yang tidak tahu artinya? Ada yang tidak tahu artinya? Yang mana di situ yang tren bar kira-kira? Aisyah, yang tren bar yang mana kira-kira sih? Mitnemen, anemen, Mitnehmen, annehmen. Genau, dua-duanya itu adalah tren bar ya. Berarti kalau kita mau buat kalimatnya seperti apa, Beb? Dev? Saya mengambil sebuah kopi. Berarti ich, hmm, ich mit, ich nehme einen Kaffee mit. Genau, richtig Kaffee. ya. Sehr gut. Oke.
Sekarang kalian sudah tahu yang mana kata kerja di situ. Kita gunakan kata kerja itu langsung. Nanti saya tanya apa yang dilakukan Adnan di foto, langsung kalian Adnan bla bla bla, kata verbennya lalu dilanjutkan sisanya. Kelar, bisa? Zum Ya, Kak. Beispiel, Meriska, was macht Adnan auf Foto A? Adnan itu mm, Adnan nim Mhm. NKV Meet bukan? Sehr gut. Adnan nimmt ein NKV Kaffee mit. Betul. Karena mitnehmen itu adalah Trennbar dan unregelmäßige Verben. Good. Yang B, was macht Adnan beim Aufbilbe? Tania? Yang B itu lagi apa sih? Itu di mesin tiket. Oh, yang beli tiket BEM ya? Mhm. Berarti BEM, kata kerjanya yang mana? terus kata kerjanya yang kauf. Helfen. Helfen itu kata kerja tidak beraturan ya. Jadi Oh, ich helfe, du hilfst. Du hilfst. RZS berarti Health. hilft. iya. Genau. Berarti kalau Adnan gimana tuh? Adnan, Tadi lihat kalimat Adnan, hmm, Hill, hmm, tiket, kauf. iya. Hill tuh gak ada ininya ya Kak? Gak ada apanya tuh, trafiknya ya? Enggak, dia bukan tren bar Oh, sayangku. Kan tidak semua kata kerja itu tren bar. Oke? oh. Lanjut, Aisyah, was macht Adnan auf dem Foto C? Nan, Adnan, ko, Kollegen Grusen, kata kerjanya yang mana berarti? Grusen, Ya, berarti Adnan, Ahnan, hmm, mm, Adnan, endungnya apa kata kerjanya? Adnan, Ahnan, Grus, mhm, eine Kollegin. good, perfect. Was macht Adnan in Bild auf Bilde? Ada mentari nggak? Biasanya mentari muncul nih. Nggak ada. Meriska lagi. Oh, Devivit belum. Was macht Adnan auf dem Bilde, Dev? Yang D. Adnan bringt Hmm, das genau. Kind in den Kindergarten. Gut, richtig. Meriska, was macht Adnan auf dem Foto E? Adnan nim hmm, mana nih? Adnan non Adnan Neman bisa mana sih? Bingung aku. Tadi bisa. Adnan nimmt, Oh iya, Adnan nim ein Paket ein. genau. Nah, di situ sama-sama nemen, tapi annehmen mengambil paket, mitnehmen mengambil mengambil membawa serta. Beda artinya ya. Jadi hati-hati. Tergantung endungnya apa. Oke, sekarang coba kita lihat kalian dengarkan kita dengarkan audio ini mana nanti urutannya yang benar. Bagian C.
Lalu lemutnya. Ya Allah, kenapa ini kelihatan? Oke guys, berhubung belum bisa, kita kesini dulu. Nggak tahu tuh kenapa. Nah, ini kan masih berhubungan dengan apa namanya, dunia kerja. Oh, aku mau ajarin Aduso dulu. Aduso itu adalah konektor di bahasa Jerman. Hari ini kalian belajar Aduso dan datif. Oke. Nah, yang gampang dijelasin. Aduso itu adalah konektor atau kata penghubung di bahasa Jerman. Aduso itu dari apa? A itu singkatan dari Aber. Kelihatan nggak di layar? Kecil, Kak. Kecil banget ya. Iya, rumak. Sekarang Kelihatan. masih. Oke, Udah. jadi Aduso itu singkatan dari A Aber, artinya tapi, ya. Den artinya karena, un artinya dan, sonden akan tetapi, odar atau. Jadi disingkat Aduso. Ya. Aber tadi apa? Syah? Tapi, Den, Meriska? Den tadi apa, Mei? Den tadi apa, Tania? Karena Sonden, Devivit? Akan tetapi, Oda? Oda siapa yang ingat? atau. Atau, genau. Oke, jadi Aduso itu berfungsi untuk menyatukan dua kalimat utama. Kalimat utama ya, ingat, induk kalimat. Misalnya, apa saja Kak yang bisa disatukan? Semuanya itu. Contohnya kita ambil dulu yang un. Oh, ada un satu lagi. Un itu dan. Aber dulu. Aber. Jadi aber ini bisa digunakan untuk menghubungkan kata sifat, adjektif, atau kata kerja. Adjektif atau verben atau nomen ya. Maksudnya seperti apa? Misalnya, contohnya Devivit, Mak,
nicht, der Vivit atau der Vivit geht nicht ins Kino, koma, biasanya dia pakai koma, aber she geht ins Cafe. Nah, ini kan pelakunya sama-sama Devivit, benar nggak? Devivit di atas, Devivit di kalimat pertama, Devivit juga kan di kalimat kedua. Iya. Nah, kalau seperti ini kasusnya, kita bisa jadikan dia singkat aja. Jadinya, jadi kalau sudah ada Devivit di depan, kita tidak perlu mengulang. Efisiensi namanya. Devivit geht ins Kino, geht nicht ins Kino, aber ins Cafe. Ya, dengan ketentuan dua-duanya kata kerjanya sama dan orangnya sama. Itu kan sama-sama get, sama-sama Devivit, ya kan? Tapi kalau objeknya beda, lalu kata kerjanya beda, itu harus ditulis dua-duanya. Contohnya seperti apa? Misalnya, Tania lernt nicht Deutsch heute, aber sie lernt kocht in der Küche. Ya, ini kan aktivitasnya dua kan? Beda. Jadi Tania itu bukan lagi belajar bahasa Jerman, tapi sedang masak. Maka ini menjadi Tania lernt nicht Deutsch, aber kocht in der Küche. Sebenarnya ini bisa juga pakai sondern. Yang paling pas dia adalah pakai sondern. Oke. Sama berlaku juga untuk untuk oder. Jadi kalau dua-duanya pelakunya sama, kalian bisa coret. Jadi pakai yang di depan aja. Lalu kita masuk ke yang aduso. Dan dulu. Dan tadi artinya apa? Karena Misalnya wir lernen atau wir hören, wir gehen aja. Wir gehen nicht heute in den Park spazieren. Den, N-nya 2 ya. Den es regnet, karena hari ini hujan. Kemudian ingat ya teman-teman, aduso itu posisinya di posisi 1. Posisinya posisi 0. Jadi biasanya setelah aduso itu adalah
Kalau misalnya dia subjeknya sama, kalian boleh hapus. Tapi kalau subjeknya berbeda, setelah mereka itu harus subjek baru, ya, atau keterangan lain. Pokoknya kata kerjanya harus di posisi kedua. Jadi aduso itu di posisi nol, di posisi nol. Oke, misalnya Maria is nicht den Salat, then es nih then is kalt. Di situ mengganti siapa? Mengganti den Salat. Salat. Mengganti salatnya. Oh, mengganti salat. Ya. Jadi Maria tidak makan salad. Kenapa? Karena sudah dingin. Nah, kalau seperti ini kasusnya kan kita nggak bisa buang subjeknya kan. Subjeknya ada dua kan. Di sini Maria, di sini salad. Jadi kalian harus letakkan dia di posisi satu. Posisi 0, posisi 1, posisi 2. Ininya jadi isnya posisi 2. Oke, sampai aber dan dulu ada yang mau bertanya? Kalau aber itu kan dua pilihan, salah satu, tapi kalau dan itu kan sebab akibat. Aduso, sekarang. Itu artinya dan. Nah, kalau kedua-duanya, satu dan satu lainnya. Berarti dua-duanya dipilih. Misalnya, ich esse heute dan das Brot und di Nudel, katakanlah di Nudel. Nah, sebenarnya ini kan kalimatnya adalah dua. Ich esse heute das Brot, ich esse heute Nudel. Benar nggak? Ya. Maka karena kalimatnya orangnya sama, aktivitasnya sama, jadilah disederhanakan. Ich esse heute das Brot und die Nudel. Jadi yang kita gabungkan adalah objeknya yang ini. Misalnya yang kita gabungkan adalah dua aktivitas. Ich lese. Nih, misalnya yang kita gabungkan dua kata sifat. Aisyah, misalnya Aisyah is schön und hübsch, lucu, menggemaskan. Hübsch itu menggemaskan. Berarti yang kita gabungkan adalah kata sifat, cantik dan menggemaskan. Ya, misalnya yang kita gabung adalah kata kerja, Kak. Gimana misalnya? Oke. Meriska lernt Deutsch und Spanish misalnya. Oke, sebenarnya kan kalimat ini adalah Meriska lernt Deutsch, Meriska lernt Spanish, benar nggak? Ya. Tapi karena orangnya adalah Meriska, lalu verbennya juga sama, jadi kita singkat Meriska lernt Deutsch und Spanish. Atau bisa dijelaskan juga dengan kata lain, yang kita jelaskan adalah objek lagi. Bisa? Bisa. Oke. Adu sonden. Sonden itu akan tetapi, ya. Akan tetapi. Maksudnya seperti apa? Ya akan tetapi artinya
berarti juga sebab akibat atau pilihan lainnya gitu loh, salah satu yang dipilih. Misalnya Tania lernt nicht Deutsch, sondern Tania lernt nicht Deutsch, sondern English misalnya. Nah, ini kan sebenarnya ada dua. Tania lernt Deutsch, Tania lernt English. Tapi karena yang ditidakkan adalah Tania lernt nicht Deutsch, Tania lernt English. Jadi kita mau menegaskan yang ini. Akan tetapi bla bla bla. Atau misalnya Max ist nicht 12 Jahre alt, sondern 17 Jahre alt misalnya. Nah, ini kan sebenarnya kalimatnya adalah Max is nicht 12 Jahre alt, Max is 17 Jahre alt. Tapi supaya efisiensi maka diganti atau dikonektorkan atau dihubungkan dengan kata sondern. Bisa teman-teman? Bisa, Kak. Oke. Coba siapa yang bisa membuat kalimat dengan pakai tanggal? Pakai kata sondern, coba. Saya mau challenge teman-teman. Hari ini bukan tanggal ini. Ayo. Heute ist nicht 18:14, sondern Good. 18:10. 18:10. 18:14. Good. Richtig ya. Oke. Bisa ya. Yang berikutnya, order. Order itu yang namanya order itu adalah pilihan. Ya, order itu pilihan. Ingat yang pakai koma itu hanya aber. Order. Kalau order salah satu, yang A atau yang B. Misalnya, Frau Müller schicken oder kauft einen Tisch oder einen Stuhl. Nah, ini kan sebenarnya kalimatnya adalah Frau Müller kauft einen Tisch, Frau Müller kauft einen Stuhl. Tapi karena dia salah satu, maka dikoneksikan atau dihubungkan dengan order, pilihannya order. Contoh lagi berikutnya, misalnya Aisyah will. Ya, kita pakai model verben. Aisyah will ins fitness studio oder ins Museum. Kata kerjanya gehen. Oke, berarti yang dipilih di sini tempatnya menjadi pilihannya. Bisa? Siapa yang bisa menggunakan modal verben lagi coba atau trend bar? Siapa yang mau coba? Tania coba Tan.
Kayak ini, kayak trendbar ya, Kak. Terserah. Ich lade nih Ya, good. Ich lade nih. meine Mutter Good. oder Mhm. meine Schwester ein. Oke, boleh. Ich lade nicht meine Mutter oder meine Schwester ein. Richtig? Dankeschön. Meriska. Ich muss Mhm. meine Freundin anrufen und einkaufen gehen. Ya, boleh. Ich muss meine Freundin anrufen und einkaufen gehen. Genau. David. Ih, bentar Kak. Order ya. Terserah, Ih, boleh yang lain juga. Boleh Sonden, boleh Aber. Tadi oh David pakai boleh. un. Iya. Dan karena IG. Aduh apa ya Kak? Aku bingung bentar. Yang sederhana ya. Jangan yang mungut, yang sederhana. Ich gehe nicht heute arbeiten, Hmm. denn ich habe krank. Ich bin krank. Oh, ich bin krank. Ya, Oke. sorry. Dan ich bin krank. Betul ya. Oke. Aisyah. Ich kaufe Apfelsaft, Ich kaufe Apfelsaft. Dan Apfelsaft, oke. dan haus, kalau haus apa Kak? Dus. Dan Durst. Dan Iya. ich habe Dan dus. dan ich habe Durst. Mhm. Jadi ich kaufe den Apfelsaft ein, denn ich habe Durst. Oke, ada yang mau bertanya sampai sini? Bisa mengerti? Versteht ihr? Seid ihr verstehen? Kalian mengerti? Terus Bisa atau bisa banget atau bisa-bisa aja? bisa-bisa aja. Coba kita latihan sebentar ya, biar saya tahu kemampuannya. Kita coba dengan tadi ada di sini. Oke. Tapi kita nanti latihannya setelah kita baca dulu teks ini. Temanya kan hari ini bekerja ya. Kita sekarang baca dulu mein Praktikum in Köln. Paragraf 1 Tania, paragraf 2 David, paragraf 3 Meriska. Lass uns beginnen. Los geht's. Mein Praktikum in Köln. Endlich bin ich in Köln und mache hier ein Praktikum. Das Leben ist ganz anders als in Sevilla. Das Wetter aus. Die Firma ist klein, aber es ist immer viel los. Ich muss schon um 7:30 da sein, das ist nicht leicht für mich. Um 10 trinken meine Kollegen und ich zusammen Kaffee oder ich mache allein Pause. Das ist auch schon Schön. schön. Mhm. Am Nächste. Vormittag haben wir auch Besprechungen. Die Besprechungen sind interessant und meistens auch lustig.
Meine Chefin und meine Kollegen sind sehr nett und erklären viel, aber manchmal haben sie keine Zeit für meine Fragen. Ich muss oft fragen, was bedeutet das? Oder wie mache ich das? Ich kann schon viel allein machen, aber leider noch nicht alles und ich mache auch Fehler. Ich telefoniere mit Kunden oder arbeite am Computer. Die Computerarbeit finde ich nicht so toll, aber ich telefoniere gern. Danke schön. Meine Chefin nimmt mich also Kunden mit. Das finde ich super und da lerne ich viel. Am Wochenende gehe ich zum Club Español. Dort sprechen wir Deutsch und Spanisch. Die Leute sind super nett. Wir sehen zusammen Filme, singen Lieder oder kochen zusammen. Ich möchte noch ganz lang hier in Köln bleiben. Gibt es Frage bei Paragraph 1? Ähnlich. Only. Köln itu kota di Jerman, endlich itu artinya akhirnya, finally. Ada lagi? Kalau Ganz anders, Ganz anders, berbeda. Ganz anders, totally berbeda. Ada lagi? immer viel los, Immer viel los, selalu sibuk. Ada lagi? leicht, Leicht itu mudah. Lawan katanya apa? Ada yang ingat? sulit, Schwierig. SCH, schwierig. Masih ingat? Pak. Jadi leicht lawannya schwierig. Kak, kalau di firma itu maksudnya nama Company, perusahaannya. company-nya ya? Mhm, Oh, perusahaan. Apalagi? Alain pause, Alain itu sendiri. Lawan kata alain apa? zusammen, Zusammen. Pause itu istirahat. Oke, paragraf 2. Gibt es Frage? Besprechungen, Besprechungen itu adalah percakapan. Ada lagi? Main friends. Kenapa? Meistens, ada yang ingat pelajaran kita kemarin? biasanya Betul, biasanya rata-rata lustig itu lucu. Lustig itu lucu ya. Ada lagi? Oke, kalian harus mulai membiasakan was bedeutet, pakai was bedeutet. Biar terbiasa. Ada lagi? Gibt es noch Frage?
Was bedeutet Fehler? Failure kesalahan, mistake. Was no? Ayo. Was bedeutet Kunden? Ada yang ingat Kunden itu apa? Kunden itu adalah Kunden is pelanggan. customer. Ya. Paragraf 3. Gibt es noch Frage? Lieder itu lagu-lagu. Lied satu lagu, lieder itu plural. Oke. Oke. Sekarang teman-teman, kalian sudah mengerti konteksnya setelah disebutkan artinya yang susah-susah atau belum? Ngerti sedikit, Kak. Ngerti sedikit. Oke, sekarang siapa yang bisa menjelaskan dengan bahasa sendiri paragraf 1 itu tentang apa? Auf Indonesisch. Akhirnya saya di call dan magang di sini. Hidup di sini itu beda kayak di Sevilla. Jadi cuacanya juga beda. Mhm. Usahaannya kecil, tapi imer, hmm, tapi is, tapi saya menyukainya bukan. Immer itu selalu, tapi selalu sibuk. Tapi selalu perusahaannya kecil, tapi selalu sibuk. Mhm. Terus, mas, hmm, Lalu, lalu, nih, jam 10 saya minum kopi bersama rekan kerja bersama-sama hmm, atau hmm, saya istirahat sendiri itu the ocean itu menyenangkan. itu juga menyenangkan. Oke, vielen Dank. Paragraf 2 siapa yang mau coba? Yang belum? Aisyah, coba Syah. Formita di pagi hari Hmm? kami ber, menga- bercakap percakapan Kami sering berbincang. kami saling berbincang. Uh, Bertopik perbincangannya menarik, Mhm. dan biasanya Mhm. juga lucu, Sting. Oke. Neina Shevin atasan dan rekan kerjaku Mhm. sangat baik Mhm. dan Erklären itu Erkläran itu menjelaskan. dan menjelaskan, tetapi kadang mereka tidak punya waktu. Mhm. Pertanyaanku, Mhm. aku sering bertanya, Mhm. was
Terus apa artinya ini? Mhm. Atau wünsche ist das? Wie mache ich es? Is Bagaimana saya melakukannya? bagaimana saya melakukannya? Mhm. Aku bisa mengerjakan eh, Banyak. hal. Feel itu banyak artinya. Saya Mengerjakan, sudah bisa, tetapi leider noch sayangnya, noch nicht itu belum. Noch nicht. Satu sayangnya kesatuan. belum semua dan Mhm. saya masih membuat kesalahan. Benar. Oke. Sedikit lagi. Saya menelpon pelanggan Mhm. atau bekerja di komputer. Mhm. Pekerjaan di komputer tidak terlalu aku suka, Mhm. tapi aku suka menelpon. Oke. Tania, Chefin itu apa, Kak? Chefin? Chefin ada yang ingat Chefin itu apa? Bos. Bos cewek. Kalau chef, Oh, bos cowok. bos saya. Bos saya Mitnehmen. mengambil. Membawa. Di sini Oh, konteksnya membawa oh, saya. membawa saya dan membawa saya ke pelanggan. Mhm. Saya rasa Mhm. bagus dan Mhm. saya belajar banyak. Oke. Akhir pekan saya pergi ke klub Spanyol. Mhm. Di sana. Di sana kami berbicara bahasa Jerman dan Spanyol. Mhm. Di laut, di laut itu Leute itu orang-orang. orang-orang di supermarket. Nih, Eh, orang-orang supernet. Net itu kan keren. Supernet. orang-orang ini orang-orang ini supernet supernet apa tadi Kak supernet? Net itu keren. Oh, Super berarti supernet. luar biasa Sangat keren. keren, sangat keren. Super keren. Mhm. Kami melihat keluarga bersama. Hah? Film, Film. film. Kami melihat film bersama. Singen lagu-lagu, Menyanyi. menyanyi lagu-lagu atau memasak bersama. Mhm. Imohe, saya ingin Mhm. ke Noh Gans Noh itu kan masih. Oh, Saya saya ingin masih. masih Mhm. Ganslang. Lang itu lama. Oh, saya masih ingin lama di sini di Kolbleiben. Mhm. Tinggal. Saya Oh, masih ingin tinggal lama di Köln. Oke, Sergut, kalian sudah mulai bisa. Sekarang saya yang bertanya. Nah, kita sesuaikan yang di sini. Yang B ini. Dia bilang was mach Laura gern und was nicht so gern. Seperti yang tadi kasus kan, ya, seperti yang tadi kasusnya kan. Kalian cari misalnya früh aufstehen. Kata kerjanya yang mana? Stehen. Ya, stehen. Karena itu trend bar ya. Maka kalian buat misalnya seperti ini. Laura telefoniert gern. Berarti kalau ketemu trend bar, Laura steht früh gern atau enggak?
auf gitu. Kita mulai dengan Aisyah. Nomor 1 Syah. Fru Aufstehen, dia suka nggak? Yang dia atau yang saya kak ini? Oh yang dia. Laura Berholstein. Bangun pagi dia suka nggak menurut teks itu? Hmm, Bentar kak. Tidak suka, tidak mudah. Berarti Laura, Laura eh, kata kerjanya Laura Laura eh, teh steht, oke, teh steht, Fru. Fru auf. Fru suka nggak? Tinggal tambahin gen atau tidak suka kan? Iya, tidak suka berarti Fru Laura teh Fru nicht nicht gern. auf. Nicht gern. Nicht gern, lalu prefiksnya Auf. auf. Good. Oke, yang zwei. Was macht Laura gern? Oh, teleponnya udah. Was macht Laura gern, De Vivid? Gern. Mit Laura kolega cafe trinken, dia suka nggak? suka. Berarti Laura Laura berarti Laura kata kerjanya mit Laura. Kollegen Kata kerja dulu sayangku. Laura trink ya, trink, genau. Kaffee Trink mit den Kollegen. trink mit den Kollegen Kafe. gern Gern nggak? gern. Sehr gern. Oke. Good. Meriska. Was macht Laura nicht so gern? Nicht so gern, nggak suka. Was macht Laura nicht so gern? Laura tidak suka bekerja di komputer. Formulieren bitte einen Satz. Laura Arbeitet eh, Laura tidak suka. Laura arbeitet nicht nicht gern. gern am Komputer. Ya, richtig. Tania, was macht Laura gern? Was macht Laura gern? Laura machen mach allein Pause. Allein Pause. Oke, atau Laura mach gern allein Pause. Oke, letzte. De Vivid. Yang allein Pause machen Itu sudah kunden besuhan. yang mana Kak? Kunden besuhan. Oh ya, Laura besucht mit der Chefin Kunden. Genau, kunden. Good. Sekarang yang adu so, coba kalian kerjakan yang ini, bagian C. Pilihannya apakah menggunakan un, oder, atau aber.
Yang ini. Ya, ini satu kesatuan. Jadi kalian pilih, coba 5 menit. Berarti selesai, Berarti guys. Oke. Nomor 1, Meriska. Aber. Iya, di Firma is Klein. Coba.
Die Firma ist klein, aber es ist immer viel los. Richtig, zwei. Definitiv. Die Kollegen sind nett und sie sind lustig. Richtig. Laura. Tania. Laura ting mit Kollagen Cafe und mach allein Paus. Kolagen kulit dong. Oh, kollagen. Jawaban pilihan kamu apa? Kak. Nih, Dan Laura bukan Kak. Odar. Kan pilih salah satu. Ya, richtig. Vier. Aisyah. Mittag ist sie ein Sandwich und sie trinkt Apfelschorle. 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 Richtig. Ya. Jadi dia makan sandwich dan minum Apfelschorle. Fünf. Meriska. Am Abend lernt Laura Deutsch und sie trifft Freunde aus Spanien. Kemudian Aisyah. Adnan geht heute früh, aber morgen bleibt lang. Iya, bleibt lang. Oke, richtig. Semuanya betul ya. Sekarang 6 kita tuh lanjut. order ya, Kak? Maaf. Yang mana? 6. Yang Un. Oh, Un. salah. Tunggu. Anan get through. Not to order ya, Kak? Order. Sorry. Atau. Nah, sekarang kalian yang D. Schreibt ihr über eure Alltag und jadi kalian buat satu Sätze yang menggunakan salah satu dari tema ini. Ada Kollegen, ada Aktivitäten, Essen, ada Pause. Jadi kalian membuat dari cerita versi kalian sendiri. Satu menggunakan jadi berarti ada 3. Satu aber, kalau bisa pakai sonden juga nggak apa-apa. Oke, silakan buat satu kalimat masing-masing.
Verti? Siapa yang udah selesai? Ih, lucu banget. Hai. Halo, bilang halo. Kamu mau ikut Ya, juga? oh, ya dia nggak tidur ini. Tenang aja dulu. Aisyah, nomor 1 Syah. Aisyah. Yang yang friend, Roin. Freund. Ich treffe Freund, Mhm. ähm, Ich treffe aber aber ich bleibe nicht. hah? Maksudnya gimana? Ich treffe Ich treffe Freund, tapi tidak ein lama gitu loh, Kak. oh, aber nicht lange. Aber nicht lange. Aber nicht lange atau aber nicht für lange Zeit. Aber Für nicht lange. lange Zeit. Apalagi Sah? Aktivitas diaktiviteiten Mhm. interesan. Unsi Interessant. Spaß. Mhm. Lalu Unsi Spaß, menyenangkan. und Spaß machen. Und Spaß machen. Mhm. Atau Spaß Yang haben. Salah satu, yang Spaß machen atau Spaß haben. Oke, Spaß Essen. haben. Essen, ich esse Pizza, Hmm. dan sie ist lecker. Kenapa sih? Oke, pause. Mache Pause, denn ich bin müde. Ich bin müde. Oke. Meriska, Ya, Kak. kamu?
punya. Itu keempat-empatnya ya, Kak ya? Mhm. Oh, itu Essen. Essen, Ese, makan Ese, Obst und Gemüse. Ich esse Obst und Gemüse. Oke, richtig. Lalu? Lalu, hmm, ich spreche mit Kollegen und treffe Freunde. Oke. Ich spreche mit Kollegen und treffe Freunde. Boleh? Pause. Terus pause, ya pause ya. Saya istirahat itu ich mache eine Pause. Saya istirahat. Hmm. Misalnya kalau Laura, ich pause mit Kollegen oder allein. Hmm. Enggak. Saya, saya, saya istirahat, tapi saya masih capek gitu, Kak. Ich mache eine Pause, Aber aber ich bin müde. ich bin noch müde. Tapi itu Hmm. nggak cocok karena aber itu eh, untuk yang tidak terjadi dulu. Misalnya hari ini nggak kerja karena hujan gitu. Tapi kalau aber dengan kalimat kamu nggak pas, itu nanti dipelajari di Acway. Tapi kalau kamu bilang saya nggak jadi istirahat karena apa gitu, baru pas. Oh, Misalnya ich gehe nih Pause, ich habe keine Lust. Keine Lust itu adalah tidak punya niat. Lust, Habe oh, Lust. keine. Habe Lust. Coba. Apa tadi, Kak? Ya Allah, aku ini deh. Ich Nggak gehe kok. nih Pause atau ich mache nih eine Pause. Ich mache nie eine Pause. Dan kenapa? Dan Dan saya tidak ich habe habe keine Lust. eine Lust. Eine Lust. Oke, ich habe keine Lust. Oke. Tania. Ich treffe nicht meine Schwester, Mhm. sondern treffe meine Freundin. Good. Nah, kalau aktivitas tuh boleh aktivitas kayak nonton bioskop gitu nggak? Boleh. Boleh. Nggak harus ada kata aktivitasnya. Ich gehe nicht ins Kino. Mhm. Aber ich Mhm. arbeite heute. Ich gehe nicht berarti. Ich ya. gehe nicht. Ich gehe nicht heute. Ich gehe nicht ins Kino. Aber Hmm. ich gehe kasih pergi lagi Kak. Ich gehe arbeite heute gitu. Ya. Essen. Ich esse mana tadi? Oh ini. Ich esse Nudel und Kuchen. Kuchen Kak. Und Kuchen. Oke. Richtig. Terus yang pause ya. Meriska. Devivit, sorry. Ayo, Dev. Oh ya, sorry. Heute treffe ich meine Freunde Lisa und Anna. Oke. Lisa und Anna, boleh.
Ya, Lanjut. terus aktivitasnya ich und Lisa das Apfelsaft mitbringen, aber Anna den Salat mitbringen. Good. Kreatif dia. Lanjut. Terus yang Essennya Anna essen nicht Fleisch, denn sie ist vegetarian. Anna is. Bukan essen Oh iya, tapi is. ya. Anna Anna is ist nicht das nicht Fleisch. Fleisch, Mhm. denn sie ist vegetarian. Dan sie ist Vegetarian. Richtig. Pause. Yang Pause. Wir können lange Pause oder nicht lange Pause. Oke. Bingung ini Kak. Sederhana tapi langsung ya. Nggak ada pilihan lain. Langsung oder nicht Pause. Oke, Oh, good. dan nih. Mhm. Datif ini nggak mungkin saya jelaskan. Kalian udah pernah ngantuk. Kita lanjut dulu ke sini. Aduh, masalahnya datif semua ini. Oke, sekarang kita belajar mengenai small talk. Small talk imburo. Jadi bagaimana budaya orang Jerman itu tentang basa-basi. Ya, basa-basi mereka itu berbeda dengan basa-basi kita. Coba kita lihat dulu ada 1 paragraf, 2 paragraf, 4 paragraf. Paragraf 1, Meriska, Tania, paragraf 2, Aisyah, und Devivit. Ayo, biar nggak ngantuk. Ayo. Small talk im Büro. Jeder kennt die Situation. Man trifft Kolleginnen oder Kollegen im Bus oder im Aufzug und muss schnell ein Gesprächsthema finden. Das ist gar nicht so schwer. Mhm. Ein Thema ist immer sehr beliebt. Das Wetter finden Sie das langweilig? Ja, aber, Vielleicht. aber über das Wetter kann man immer reden. Sie können über Ihre Pläne für das Wochenende oder über Ihren Urlaub sprechen. Mhm. War gestern ein Fußballspiel in Fernsehen interessant? Vielleicht interessiert das auch die anderen. Fragen Sie, waren Sie gestern im Kino? Erzählen Sie vom Film. Das ist neutral und alle können etwas dazu sagen. Mhm. Lanjut. Auch Kinder können ein gutes Thema sein. Fragen Sie, wie geht es den Kindern? Oder ist Ihre Tochter oder Ihr Sohn schon in der Schule? Aber formulieren Sie die Fragen zur Familie nicht zu persönlich. Politik, Religion, Geld und Krankheiten sind keine Themen für Smalltalk. Sprechen Sie auch nicht über andere Kollegen, das mögen die meisten Leute nicht. Okay, sehr gut. Habt ihr Frage? Was bedeutet? Aisyah, hast du Frage? Oke, siapa yang tadi mau tanya? Was bedeutet Aufzug? Aufzug itu lift, sayangku. Lift, Lift. Apa namanya? Bukan eskalator, lift. oh ya. Lift. Was bedeutet schwer? Schwer sama dengan sulit,
Sama dengan schwierig. Oh, Tapi schwer itu sebenarnya artinya berat ya. berat. Ada lagi? Was bedeutet? Schredding. Mhm. Ayo, siapa yang barusan? Reden, Kak. Reden itu berbincang, berbicara, ngobrol. Kalau besprechung itu kan percakapan, tapi kalau reden itu ngobrol. Emang ada kata reden di sana? Ada, Kak. Ini Oh iya, paragraf immer 2. reden. Lanjut. Apalagi? Urlaub. Was bedeutet Urlaub? Urlaub, liburan. Liburan. Ada lagi? Dazu. Dazu mengenai itu. Maksudnya mengenai apa? Mengenai yang sebelumnya. Mereka sebelumnya bicara apa? Film. Nah, berarti konteksnya dazu itu film. Itu nanti kalian pelajari di A2. Mengenai hal itu gitu. Apalagi? Yang Uber, Kak. Uber itu tentang. Ada lagi? Gibt es noch Frage? May? Okay. Jeder kennt die Situationen. Jeder itu maksudnya setiap orang ya. Tiap-tiap tahu situasinya seseorang bertemu koleganya di dalam bus atau di dalam lift. Lalu apa lanjutannya, Aisyah? Dan harus harus Schnell, cepat, Mhm. harus cepat menemukan topik pembicaraan. Mhm. Apa topik pembicaraan di Jerman biasanya sesuai teks ini? Weather. Weather, genau. Meskipun itu membosankan ya, langweilig katanya. Oke, tapi apalagi dijelaskan di situ? Di teks itu apa katanya, Tania? Di teks yang pertama, Kak. Mhm. Tentang weather itu memang membosankan, tetapi apa katanya di situ? Dia ngejelasinnya apa? Tapi, Tetapi, Mhm. oh, tapi Tapi yang ini apa sih pembicaraan ya walaupun liburan? topik tentang cuaca itu membosankan, tapi apa? Tapi tadi
Tapi ini membicarakan tentang liburan. Nih, cuaca kan katanya Oh, membosankan, tapi tapi semua orang tetap bisa ngobrol, maksudnya walaupun itu membosankan, tapi semua orang bisa ngobrol tentang cuaca. Man kan etwas sagen, katanya kan? Man kan über das Wetter immer reden. Jadi dia tetap bisa, walaupun maksudnya tentang cuaca itu ngebosenin, tapi semua orang pasti bakalan bisa jawab gitu loh. Lalu apalagi? Apalagi deh Vivit? Selain tentang cuaca? Anda Warwasno? bisa Wirkonen coba membahas ambil. Wirkonen, Wirkonen Uber, über Ihre Plan für das Wochenende ya Uber Plana, Wochenende oder über Ihren Urlaub sprechen. Uber Urlaub, oke. Meriska, apalagi Mei? Selain weather, urlaub, plana, apalagi yang boleh kita bicarakan? Ini tentang sepak bola dan menonton. Über Fußball, oder film, oke. Oke. Lalu apalagi Syah selain itu? Tema apa lagi yang boleh kita ambil? Film tadi udah ya, Kak? Film udah, urlaub udah, kino udah, weather udah, plana udah, apa lagi? Yang Wie geht es den Kinder? Bagaimana kabar anak-anak? Get des Kinder. Di situ tapi hati-hati dia bilang. Uber Kinder tetapi Tapi jangan kan nih zu jangan kan nih berlebihan, zu personally. Jadi nggak boleh terlalu nggak personal. boleh terlalu personal. Was was können wir nicht diskutieren als small talk? Apa yang tidak boleh kita jadikan tema small talk? Uber was? Politik, was no? Religion. Oke. Kita mulai membuat semuanya auf Deutsch supaya kalian terbiasa. Politik, religion, apalagi? Ya, Geld. Sensitif ya. Jangan pernah tanya gaji sama orang Jerman ya. Bahaya itu. Kalau di Indonesia biasa aja, berapa gajimu? Di Jerman jangan tanya gaji sama orang Jerman. Diamuk nanti kamu. Apalagi? Krankheiten, sakit penyakit nggak boleh dibahas ya. Wir kann nicht über Krankheiten diskutieren. Das ist nicht möglich, tidak diperbolehkan. Jangan sampai kamu tanya, emangnya kamu sakit apa? Oke, was noch? Gib es noch, die letzte, yang paling terakhir, was noch? Was können wir nicht sagen oder diskutieren? Über andere Kollegen. Richtig, wir können nicht über andere Kollegen sprechen. Was bedeutet ist das? Wir können nicht Gossip haben. Ja, wir können nicht Gossip haben. Die mögen meisten Leute nicht. Die Leute, orang-orang mögen das nicht. Orang-orang nggak suka. Okay, also wir können nicht über andere Kollegen reden. Zum Beispiel vielleicht der Vivid streiten ya, streiten itu bertengkar. Streiten mit Aisyah.
Mhm. Streiten itu bertengkar. Zum Beispiel, David und Aisyah streiten. David kann nicht über Aisyah im Büro. David kann nicht über Aisyah im Büro diskutieren. Ja, oder Gosip haben, oder reden, oder sprechen. Jadi di andere Leute mag nicht, orang nggak suka, termasuk bos kamu nggak akan suka. Oke? Oke. Und wie ist in Indonesia? Was ist in Indonesia das Thema für Smalltalk? Aisyah. Was ist ein Smalltalk in Indonesia? Welchem Thema? Welchem Thema in Indonesia wir diskutieren? Film, Film. Was noch? Tania? Apa tadi Kak? Welchem Thema in Indonesia als Smalltalk? Fußballspiel. Fußball. Kann man sagen. Apalagi deh Vivi? Was noch? Kalau di Indonesia Auf Deutsch deh, biar bisa kan. In Indonesia, Arbeiten, überarbeiten. Okay. berarbeiten, May? Was noch May? Welchem Thema noch? Transportation. Verkehrsmittel. Transportasi itu Verkehrsmittel. Oke. Was noch? Aisyah? Verkehrsmittel. Fertig. Schon. Freund. Schon. Arbeit. Schon. Film. Schon. Was noch? biasanya tuh tempat-tempat yang bagus itu Kak, gimana ya bilang? Neue Platz. Neue Platz. Oke. Was noch? Meriska. Tentang makanan itu. Essen. Ja, okay, Essen. Okay, was noch? Die Vivit? Essen schon, Verkehrsmittel schon, neue Platz schon, was noch? Jahre, Jahre umur apa ya Kak? Jahre alt. Oke. Biasanya nanya umur. Emang ada yang bahas umur? Ya, Pastinya vielleicht ya. di sini. Oke, was noch? Apalagi? Hobi. Hobi, genau. Über Hobi, oke, was noch? Sekarang kita coba mendengarkan yang ini B, ya. Kita dengarkan yang B, ini masih kuat nggak kalian ya? Dia bilang hören Sie drei Gespräche über welchem Thema 9a sprechen die Leute. Jadi kalian lihat di sini tema apa yang dibicarakan oleh orang-orang di percakapan ini. Kalian bisa nggak? Coba. Apa sih si klep ini?
Oke, welches Thema ist heute? Coba. Moment mal. Astagfirullahaladzim. Kan ihr hören? Kan ihr hören? Ist das wieder heiß heute, oder? Ja, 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 ja. Noch einmal. Arbeiten etwas zu heiß. Da möchte man lieber an den See. 1, Ist das wieder heiß heute, oder? Ja, das stimmt. Zum Arbeiten etwas zu heiß. Da möchte man lieber an den See oder ins Schwimmbad gehen. Ja, ein toller Sommer dieses Jahr. Also, einen schönen Tag noch. Danke. Ihnen auch. 2. Alles klar? Ja, ja, alles gut. Sag mal, hast du gestern auch das Fußballspiel gesehen? Ja, das war echt spannend, oder? Zum Glück haben wir gewonnen. Das 3:2 war ja wichtig. Nächste Woche spielen wir dann gegen Stuttgart. Am Samstag, oder? Du, ich muss los. Bis später. Ja, bis dann. 3. Guten Morgen. Guten Morgen. Na, wie war das Wochenende? Sehr schön. Wir hatten Familienbesuch und das ist ja immer schön, aber auch ein bisschen anstrengend. Und bei Ihnen? Auch gut, danke. Wir waren in Berlin und haben Freunde besucht. Ah, das klingt auch gut. Ja, es war wirklich nett. Also, bis später. Tschüss. Berti? Noch noch einmal? einmal bitte. Okay, naturally. 1, Ist das wieder heiß heute, oder? Ja, das stimmt. Zum Arbeiten etwas zu heiß. Da möchte man lieber an den See oder ins Schwimmbad gehen. Ja, ein toller Sommer dieses Jahr. Also, einen schönen Tag noch. Danke. Ihnen auch. 2. Alles klar? Ja, ja, alles gut. Sag mal, hast du gestern auch das Fußballspiel gesehen? Ja, das war echt spannend, oder? Zum Glück haben wir gewonnen. Das 3:2 war ja wichtig. Nächste Woche spielen wir dann gegen Stuttgart. Am Samstag, oder? Du, ich muss los. Bis später. Ja, bis dann. 3. Guten Morgen. Guten Morgen. Na, wie war das Wochenende? Sehr schön. Wir hatten Familienbesuch und das ist ja immer schön, aber auch ein bisschen anstrengend. Und bei Ihnen? Auch gut, danke. Wir waren in Berlin und haben Freunde besucht. Ah, das klingt auch gut. Ja, es war wirklich nett. Also, bis später. Tschüss. Welchem Thema? Welchem Thema? Reden Sie? Ein Über was? Arbeit. Über Arbeit? Nee. Arbeit. Über was? Nicht über Arbeit, aber gibt es andere Antwort? Wetter, richtig ya. Oh, Heute ist wieder heiß. Heiß ist panas. Ya, heute ist wieder heiß. Oke.
Was noch? Gespräch 2. Sport, Gespräch 2, Sport, richtig. Gespräch 3. Bukan. Family. Über was? Family. Wochenende bukan Kak, mengunjungi buku. Wochenende, genau. Wochenende ya. Was machen Sie am Wochenende? Wir besuchen Familie. Aber nicht über Familie, über Wochenende. Gut, teman-teman? Oke. Oke. Nun jetzt wir ordnen hier Übung D, Seite 87. Wir ordnen, susun. Welche Sätze zu welchem Thema? Welche Sätze zu welchem Thema? Nummer 1. Lies bitte vor, die Vivit. Nummer 1. Heute ist es wieder heiß. Ist bitte für Wetter. Genau, für Wetter, richtig? Aisyah? seperti auch das Fußballspiel heute Abend itu Sport. Genau, Sport. Meriska? Und wie war Ihr Wochenende? Wochenende. Tania? Morgen Sie eigentlich Sport ist bitte für Sie Sport. Genau, for Sport. Balik lagi, wieder mit der Vivit. Wie geht es Ihren Eltern oder Kindern? Ist bitte für die Familie. Familie, richtig. Aisyah, wieder. Wer regnet es schön Wetter. Es ist schrecklich oder ist nicht Wetter. Wetter, genau. Schrecklich bedeutet schlecht. Schlecht, nicht gut ya. Schrecklich itu jelek. Schlimm. Schrecklich, schlimm itu gleich, jelek. Tania nochmal. Endlich Freitag und was machen Sie am Wochenende? Wieder Wochenende. Genau, wieder Wochenende. Oke, Meriska? We are seeing Ihre Kinder for Familie. Familie, richtig. Gut. Okay, wir haben schon alle fast gemacht. Gut, ihr habt schon gut gemacht. Und dann wir diskutieren ein bisschen über E-Mail. Über E-Mail, ja, über Brief. Kalau letzte Woche haben wir über informelle Brief diskutieren. Ja, wir diskutieren letzte Woche über informelle. Jetzt wir wollen über formelle Brief diskutieren. Briefstandard itu standar surat. Also jetzt wir diskutieren über Standard Surat. Sebelumnya, wir lesen zuerst. Bitte David, was ist das 8a? Was gibt in 8a? Bitte David. Dibaca. Genau, les bitte vor. Treffen im Club, lesen Sie den Brief,
Was machen die Mitglieder zusammen? Sammeln die im Kurs. Nih. 8a, 8a. Sorry ya Allah. Briefstandards steht, was im Brief in 7a ordnen Sie zu. Anrede, Adresse, Betreff, Absender, Gruß, Datum, Empfänger, Unterschrift. Okay. Was haben ihr Frage? Habt ihr Frage? Nein. Wie bitte? Habt ihr Frage? Was bedeutet Empfänger? Empfänger, penerima. Was? Unterschrift? Unterschrift, tanda tangan. Penerima. Was noch? Gibt es noch Frage? Anrede, Pak. Wie bitte? Anrede. Anrede itu judul, salutation. Was noch? Betrif kemarin sudah tahu kan? Was is betrif? Topik. Ya, subjeknya ya. Oke. Nummer 1. Was is Nummer 1? Guck mal Nummer 1 hier. Was ist das? Adresse. Anrede, genau. Anrede, das ist Anrede. Nummer 2. Nomor 2. Adresse. Genau, Adresse. Nomor 3. Datum. Nih. Drive masih adresse ya, Kak? Ya, bukan. Oh, Nomor 2 ist falsch. Nomor 3 Adresse. Nomor 2 bukan Adresse. 2 itu absender. Oh, ini penerima. Empfänger. Apa? Absender. Sorry, bukan. Empfänger. Empfänger. Ya, pengirimnya kan Christian Arends. Oke. Kemudian 4. Datum, richtig. Nummer 5. Betreff, genau. Gut. Nummer 6. Nummer 6 is salam pembukaan Anrede bukan? Salam. Nih, Anrede sudah. Gruß. Genau, Gruß. Nomor 7. 7 auch Gruß ya, salam penutup. Kemudian nomor 8. Unterschrift. Oke, good. Jadi, kalau di bahasa Jerman, kalian harus membuat surat dengan cara yang formal. Kita lihat lagi di sini. Apa yang harus kalian tulis kalau salam formal, surat formal. Tapi ini besok aja deh, nggak akan keburu sekarang. Kalian udah pada ngantuk juga. Oke, catat untuk PR-nya dulu. Hausaufgaben sind Seite
Ini masih kurs buka. Hubung subuh sayangku. Hubung subuh. Oke. Hausaufgaben ist über Laura 87 B 87 B und D. Aduh so ya. 87 B und D. Lalu ini belum aku jelasin lagi. Kemudian yang terakhir yang halaman 90 jangan itu deh. Ya, halaman 90 B. Halaman 90 B. Oke, ada yang mau bertanya? Gibt es Frage? 10B ya. Cocokkan ke bawah. Jadi siapa yang bilang apa? Sudah? Habt ihr noch Frage? Nein. Oke, kalau begitu. Kita tutup. Siapa yang menutup hari ini? Coba. Dev. Dev. Oke, Bisa. ich Danke. danke euch für heute. Ich Wir wünsche. treffen. Oke. Boleh kamu bilang ich wünsche schönes Wochenende. Ich wünsche schönes Wochenende. Wir treffen am Dienstag. Vielen Dank. Oke, auf Wiedersehen. Keren loh, Deh Bibit nggak diajarin bisa. Cus!